Интернет цӕстфӕлдахджыты фӕлитой митыл бафтыд. Мӕнг брокертӕ зӕрдӕ бавӕрынц бирӕ хца бакусынӕй. Ныфс раттынц, фонды биржӕйы фӕрцы ӕнцонӕй кӕй ис хъӕздыг уӕвын. Мӕнгард митӕй хи бахизӕн куыд ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фондз азы ӕмгъуыдмӕ интернеты тыгъдады цӕстфӕлдахджытимӕ баст фыдракӕндты нымӕц республикӕйы 12% фӕфылдӕр. Зиан ӕрхастой 116 милуан сомы бӕрцӕн. Уӕлдайдӕр парахат кӕнынц мӕнг брокертӕ. Сӕ архайд у хуымӕтӕгмӕ сӕхицӕн пайдаджын. Адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрынц бӕрзонд ӕфтиӕгтӕй, ӕрмӕст сӕ хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бавӕрын. Я посмотрела комментарии лиц, которые уже поучаствовали в этом, но особо не стала вдаваться в подробности, решила заполнить заявку и оставила свои контактные данные. В тот же день со мной связался сотрудник брокерской компании, стал рассказывать о видах заработка. Я решила выбрать самый простой – вкладывание денежных средств и получение дивидендов. Цӕстфӕлдахджытӕ агурынц, сайын чи бакомдзӕн, ахӕмты ӕмӕ сӕ семӕ алыхуызон фӕрӕзты руаджы бастдзинад сфидар кӕнынц. Фылдӕр хатт ӕрвитынц хъусынгӕнинаг электрон постмӕ, ӕрбадзурынц чырӕ телефонмӕ. Пайдагӕнджытӕн байгом кӕнынц мобилон уӕлӕфтуан ӕмӕ хи кабинет. Уый фӕстӕ сын се хцайы фӕрӕзтӕ фӕкъуыввитт кӕнынц. Мидхъуыддӕгты министрады бамбарын кодтой, цӕстфӕлдахджыты цы хуызы раиртасӕн ис, уый. Достаточно разобраться, куда переходят денежные средства. Денежные средства зачастую переводятся на банковские карты лиц физических. Такого, в принципе, невозможно. Законодательство Российской Федерации такого не предусматривает. То есть все переводы должны осуществляться на счета юридических лиц. Пайда информаци ма фенӕн ис Центрон банчы сайты дӕр. Уым сбӕрӕг кӕнӕн ис брокерон фирмӕ регистрацигонд у ӕви нӕ, уый. Кӕд нӕ, уӕд сты цӕстфӕлдахджытӕ. Цӕрджыты хъӕуы бахъуыды кӕнын ӕрмӕст иу хъуыддаг – баууӕнд, фӕлӕ уал рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕ та исты хъуыддагӕн бахардз кӕнынмӕ тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.